Bienvenidos a El Podcast de Logoden, un podcast sobre logopedia y odontología. Comencemos. Bienvenidos a otro episodio de El Podcast de Logoden. ¿Has notado que tu hijo hace ruidos extraños con los dientes mientras duerme? Quizás ha mencionado dolor en la mandíbula o se queja de dolores de cabeza sin razón aparente. Hoy vamos a hablar sobre un tema que preocupa a muchos padres, el bruxismo infantil, o lo que comúnmente llamamos apretar o rechinar los dientes. Si esto te suena familiar, no estás solo. Quédate para descubrir qué es el bruxismo, por qué ocurre en los niños y cómo un equipo interdisciplinar de logopedia y odontología puede ayudar a prevenir problemas mayores. El bruxismo infantil es una condición en la que los niños aprietan o rechinan los dientes de manera involuntaria, ya sea durante el día o más comúnmente mientras duermen. Aunque el bruxismo es más común en adultos, también afecta a un porcentaje significativo de niños, especialmente en la etapa preescolar y escolar. ¿Por qué ocurre? Bueno, existen diversas causas que pueden estar detrás del bruxismo infantil y no todas tienen que ver con la salud bucal. El estrés y la ansiedad son factores importantes, especialmente si el niño está pasando por un cambio importante como empezar una nueva escuela, la llegada de un hermano o situaciones familiares complejas. También puede deberse a problemas de maloclusión dental, lo que significa que los dientes no encajan correctamente al morder. Además, algunas investigaciones sugieren que el bruxismo puede estar relacionado con problemas del sueño, como la apnea del sueño, o incluso con dolores de oído o alergias. Otros especialistas lo han atribuido a la sobreestimulación debido al exceso de pantallas o videojuegos. Los signos del bruxismo infantil no siempre son evidentes. Algunos niños no muestran síntomas durante el día, pero pueden despertarse con dolor en la mandíbula, dolor de cabeza o molestias en el cuello. También puedes notar que los dientes de tu hijo están más desgastados de lo normal o que tienen dificultad para masticar ciertos alimentos, especialmente con texturas duras. Entonces, ¿cómo puede un equipo interdisciplinar de logopedia y odontología ayudarte? El odontólogo juega un papel clave en el diagnóstico y el tratamiento del bruxismo, evaluando si los dientes están sufriendo daños y si existe alguna maloclusión que esté provocando el rechinamiento. En algunos casos, el odontólogo puede recomendar el uso de una férula dental o protector nocturno que ayuda a prevenir el desgaste de los dientes mientras el niño duerme. Estos protectores también pueden aliviar la tensión en la mandíbula. Por otro lado, el logopeda puede intervenir si el bruxismo está relacionado con problemas de coordinación o tensión muscular en la cara y la mandíbula. A través de ejercicios de terapia miofuncional, el logopeda trabaja para mejorar los hábitos orales, ayudando a que los músculos de la cara, lengua y mandíbula se relajen correctamente. Estos ejercicios también ayudan a corregir patrones incorrectos de respiración, como la respiración oral, lo que puede estar asociada también a esta condición. Un ejemplo claro de cómo ambas disciplinas se complementan es en casos en los que el bruxismo está relacionado con el estrés. Mientras que el odontólogo proporciona soluciones mecánicas como férulas, el logopeda puede enseñar técnicas de relajación y respiración diafragmática, lo que contribuye a reducir la tensión en los músculos faciales y, por ende, a disminuir el rechinamiento de los dientes. El bruxismo infantil no debe tomarse a la ligera, ya que si no se trata, puede provocar problemas a largo plazo, como el desgaste dental, problemas de crecimiento de la mandíbula e incluso dificultades para alimentarse o hablar correctamente. Por eso es importante un diagnóstico temprano y un enfoque interdisciplinar para tratarlo de manera integral. En Logoden contamos con un equipo de profesionales que trabaja conjuntamente para ofrecerte la mejor atención. Si sospechas que tu hijo puede estar sufriendo de bruxismo, te invitamos a visitarnos o a explorar más información en nuestra página web www.logodent.com.do. No esperes más, cuida la sonrisa y la salud de tu hijo hoy mismo.
Gracias por acompañarnos y nos escuchamos en el próximo episodio de El Podcast de Logodent.